Rijchari hermanoy, kanka qaparishanña. Ari hermanay, kay programancha qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Diospi atinikuy. Buenos días, hermana Inocencia. Qan yuyarikunkichu kay hamawt'anchaq karqa Julián. Chaymanta Allin p'unchay hermano Bené. Ari yuyarikuni. Ahinallapi nuqa hamusharqani ari paypis ñanñata hamushasqa. Tinkuykukuyku ari chay hamawt'anchikwan. Maypitaq kashan nispa waturikusunki. Napaykuyta apachimusunki qamman. Ay, gracias, nene nuqa. Mayorcituñachá pay kashan. Payqa hatun runañapuni kashan ari avanzasqaña edad. Ahinapis bastoncituwan hamushasqa hina tinkuykukuni. Pay mana qunqawasqachu ari. Mayta yachachiwaq kanchaq yachachina wasipi payqa i. Paywan tinkuyukuni ari chaymanta parlarikuyku hina chaymantaqa paypis ripun nuqapis hampuni. Kay hamawt'asqa mayta pasanku versar ruwaspa, tiempota churanku, pacienciata urqunku. May trabajota pasanku paykunaqa ari. Ari kunan diaqa chaymanta uyarikusunchaq maypichus uq sipakituqa pay munasharqa astawanpis estudiayta. Uyarisunchaq a ver. Emiliana, chay ovejata qhatimuy waway chay laduman charaman rishan kutichimuy waway. Ya tatay, oveja kutimi kay saraman yaykusnisha. Kutirimi chakratachu mikhuywan amacha. Vecinos chakraman yaykuymunashanqa. Kutichimusaq. Ari ari waway kutirichimuy, sinoqa chakraman atipasunqa, vecinonchis phiñarikunqa ari mana dañuchinanchikchu tiyan chakraqa wiñashan, may k'achituta chakraqa wiñarqushan. Ya tatay, mana chimpashanñachu chakraman kutirichimunayña. May waway, chay pastuta mikhunankamaqa kunan kay istuman hamuy waway. Samarikusunchaq ari waway. Ay tatay, muti apamurqani mikhurikuna. Chay inkuñamanta phaskatatay mikhurqusunchaq ñuqapis kaypi ch'arkita kankaykuytawan apanurqani waway. Kunanqa waway, imatataq kunan piensashankiri? Qan estudianaykipaqri, willariway mari ay waway, willariway. Kay colegiotapis tukurquchishankiña, pisi killallaña faltarqushan lluqsinaykipaqqa waway. Chaymanta nuqa watushayku waway, imaynatataq qan piensakushanki? Ay tatay, imatash estudiashash mana yuyanichu ni mayqinta piensay atinichu. Pero waway, qankuna imatataq munanki? Qhawashankipuni ari qanqa yachakusqaykipiqa mayqintaq allin kaq hina kashan. Trabajanaykipaq qhawakunayki tiyan ari ñawpaqman. Nuqa yachakuyta munasharqani hamawt'apaq chaypi kusa trabajo kaspa hina nispa qhawarisharqani. Waway, pero qan munankichu hamawt'apaq estudiayta? Pacienciayki kanchu wawasta atiendinaykipaq, waway? Ari tatay, tiyan paciencia wawasta munakuni nuqaqa, imaraykuchus campopiqa mana hamawt'anku kanchu wawaspaqta. Ashkha wawas necesitan chaypiqa estudiananpaq yachachinata munan. Chayrayku nuqa yachakuyta munani ari tatay, chaypaq yachakunaypaqqa qullqita necesitani ari ashkhata. Ashkha valewanqa qullqi, chayrayku mana ima parlarisharqanichu, ch'inlla kasharqani. Mana yachanichu maymantachus qullqita urqunayta, chayrayku llakisqalla kashani, mayta piensashani. Ama llakikuychu waway, nuqa yanapasqayki chay yachakunaykipaq, lluqsinaykikama uq sumaq hamawt'a, chaykama nuqa yanapasqayki waway. Entonces yachay wasiman risaq ari, tatay chay maypichus yachachinku hamawt'as lluqsimunku chayman. Kusikuni chay niwaqtiykiqa tatay, p'achinayki chaymantaqa kusisqa kani kunanqa. Hermana Inocencia, chay sipas hina wakin kutipi noqallanchikmanta mana yachanchachu imatachus ruwananchikta. Ari, hermano Benigno, chay pacha waliq kashan Diosman atinikunanchik, chanta Diospaj yanapayninta mañarikunanchik, hinapitaq tarisunchik Diospaj yanapaynintaqa. Hinallataq wakin kutipiqa may hina llakiykuna kawsayninchikman chayamun, chay pachapis sapanchik kasqallanchikta yuyanchik, mana Diospi atinikuspa. May pachachus mana yachankichu imatachus ruwanaykita, chay pacha imatataq ruwanki, Diospichu atinikunki, chayri sapallayki kasqaykitachu yuyanki, amapuni qunqapuychu, Dios qanwanpuni kasqanmanta. Ajinata ninka Tata Diospaj qillqanpi, iskaykaq carta Corintiopi, ujnin t'aqapi isqun ch'illaypi nishan, ñuqaykutaq yuyarqayku wañuchisqa kanaykupaq hina kasqaykuta, chayqa kasqa atinikuyta yachanaykupaq mana ñuqallaykupichu, mana chayqa Diospi pichus atinikuy wañusqata kawsarichimunanpaq chaypi. Dios noqanchikwanpuni kashaqtinpis sichus mana paypi atinikunchik chayqa ñak'arinchik sapallanchikpis kasunman hina. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchaq kay iskaykaq carta Corintiopi, ujnin t'aqapi isqun ch'illaypi nishan, ñuqaykutaq yuyarqayku wañuchisqa kanaykupaq hina kasqaykuta, chayqa kasqa atinikuyta yachanaykupaq mana ñuqallaykupichu, mana chayqa Diospi pichus atinikuy wañusqata kawsarichimunanpaq chaypi. Noqañataq yacharikushani. Noqaykuta yuyarqayku wañuchisqa kanaykupaq hina kasqaykuta, chayqa kasqa atinikuyta yachanaykupaq, mana noqallaykupichu, mana chayqa Diospi pichus atiniyuq wañusqasta kawsarichimunanpaq chaypi. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq yupaycharisunchik kay q'umir seminariomanta 232 yupaynin. Kallpachakuychej hermanos, confiaychej Señorpi, Jesuspa hamunanqa qayllapiña kashan. Kallpachakuychej hermanos, confiaychej Señorpi, Jesuspa hamunanqa qayllapiña kashan. Munasqa hermano, ama kasuychu, maska runaspis chejnisuptinku, tukuy sonqowan Cristopi confiay, Señor Jesusqa qanwanmin kashan, Señor Jesusqa qanwanmin kashan. Yupaychanachej Señorta, oraspa takispa, Señorpa hamunanqa qayllapiña kashan. Yupaychanachej Señorta, oraspa takispa, Señorpa hamunanqa qayllapiña kashan. Munasqa hermano, ama kasuychu, maska runaspis chejnisuptinku, tukuy sonqowan Cristopi confiay, Señor Jesusqa qanwanmin kashan, Señor Jesusqa qanwanmin kashan. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.